Dziękuję za wszystko. आँख है अभी नम जरा सी जिंदगी ढूंढे वजह सी रे एहसास वो फिर तेरा गम भर दे जब मुझे तू तन्हा सा कर दे रे मेरे लफ्ज तू ही जान भी मेरा इश्क पे ईमान भी सजदे करे इंसान ही दिखे तुझ में फिर जहान भी जितना बुलाए उतना रुलाए हुए तुम पर आए जो अब जो भी चाहे जितना भी चाहे फिर भी रुलाए वो मोहब्बत ये हो जाए तो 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 Tak, Kriś? Udało mi się przynajmniej wyrzucić Siddhartha z życia rośni. Wiesz, że ci ludzie... Poczekaj. Porozmawiamy później. Dlaczego do tego dopuściłaś? Didi, rośni będzie szczęśliwa z Siddharthem. Jest załamana, odkąd zerwali. Nie wiem, kto zawinił podczas tych nieszczęsnych zaręczyn, ale nie wierzę, że rodzina Siddhartha żądała posagu. Myślisz, że to zaaranżowałam? Uważasz, że zmyśliłam to i wywołałam awanturę? Być może zapomniałaś już, że to dzięki mnie masz dach nad głową. Twój brat się tobą nie przejmował. Ja natomiast ciężko pracowałam, żeby zapewnić ci luksusy. Ktoś z takim długiem wdzięczności nie powinien się odzywać. Wiem, co jest dobre dla rośni. Nie interesuje mnie twoje zdanie. Moja córka mi ufa i to się liczy. Rozumiesz? Nie chodzi tutaj o moje zdanie, Didi. Chodzi o przyszłość rośni. Jeśli mam być szczera, to nie sądzę, że rozumiesz własną córkę. Czyżby? Jesteś jej ciotką, nie matką. Nie wtrącaj się lepiej w nie swoje sprawy. Nie życzę sobie, by ktokolwiek mieszał rośni w głowie. Jedno spojrzenie... Zwykle wystarczy mi jedno spojrzenie, by ocenić ludzi. Wiem, że rodzice Siddhartha nie są tacy, jakimi ich widzisz. Ty, ciociu, proszę... Rośni? Ciociu, mama źle się czuje.
Przestańmy już o tym rozmawiać. Zresztą wszyscy widzieli, co oni zrobili. Nie ma więc sensu rozmawiać o czymś, co się skończyło. Siddhart już nic dla mnie nie znaczy. Zerwałaś zaręczyny. Tak, zrobiłam to. Ale Rośni, powiedziałam już, że nie chcę o tym rozmawiać. Proszę, odejdź stąd. Mamo, powinnaś odpocząć. Chodź. Tabletki mamy już się skończyły. Kupię jej nowe. Co? Zerwała zaręczyny? Porozmawiam z nią. Tak, lepiej do niej jedź. Nie. Ale dlaczego? Nie rób tego. Dlaczego chcesz z nią rozmawiać? O czym chcesz z nią rozmawiać? Zrobiliście aż za dużo dla mnie i dla niej. Nikt by tego nie zrobił. Udawaliście ubogich, porzucając wygody. Macie przecież taką pozycję, a zachowywaliście się jak prości ludzie. Matka Rośni was poniżała. Znosiliście jej nieuprzejmości ze względu na mnie i Rośni, prawda? Dość tego. Wszystko ma swój kres. Nasz związek opierał się na kłamstwach. Co? Musiał się skończyć. I się skończył. Rośni i ja podążymy teraz każde swoją drogą. Sid, posłuchaj, Sid. Porozmawiam z nią. Musiała wiedzieć o planie matki. Jak mogła na to pozwolić? Kocha naszego syna, prawda? Simran, to nie jest jej wina. Musimy ją zrozumieć. Gdyby Siddhart znalazł się w podobnej sytuacji, też stanąłby po naszej stronie. Rośni opowiedziała się za matką. Nie wie, kim jesteśmy. Musimy ją zrozumieć. Zresztą miłość, która nie musi pokonywać przeszkód, jest nic nie warta. Musimy pogodzić Rośni i Siddharta, to wszystko. Co się dzieje? Pali się? Stukasz i stukasz w te drzwi. Kesar, Didi źle się dzisiaj czuje, nie może iść do biura. Musimy zająć się jej interesami. Didi nie wie, że już jesteśmy spóźnieni. Wzywam samochód, przygotuj się szybko. Dobrze, dołączę do ciebie za chwilę, jedź. O nie, Didi mi nie daruje, jeśli dowie się, że jestem spóźniony. Poczekaj, pozwól, że założę ci buty. Dlaczego? Bo to piękne buty.
Wiem. Daj nogę, pomogę ci. Co to? A, to. Co? To taki drobiazg. Powiedz wszystkim, że mój misio-pysio nie będzie już pracował. Powiedz wszystkim. Kim jest ten misio-pysio? Tobą? Zwariowałaś? Poprzestawiało ci się w głowie. Napiłaś się czegoś z rana? Opowiadasz straszne bzdury. Nic nie piłam. Pieniądze. Powodem są pieniądze. Skąd to wzięłaś? Z pudełka ze słodyczami. Oszalałaś? Dlaczego pakujesz się w kłopoty? Posłuchaj, jeśli chociaż odrobinka zniknie z konta Didi, ona od razu się dowie. A ty masz czelność kraść? Patrz. Mimo że jesteśmy jej rodziną, Didi nas nie ocali i wyśle prosto do więzienia. I co teraz? Ale z ciebie mięczak. Tak, jestem mięczakiem. Zrób coś dla mnie, odłóż te pieniądze. Oboje trafimy do więzienia. Dlaczego pakujesz nas w kłopoty? Odłóż te pieniądze na miejsce. Bablu? Powiesz mi coś? Co się wydarzyło tamtego dnia w domu Sida? Ja też poznałam państwa syna, ale go nie polubiłam. Dlatego nawet nie myślcie, że zgodzę się na ten ślub. Albo postaram się, żeby wasz okropny syn jak najszybciej wylądował za kratami. Nie mów nic, rośni. Rodzice Sida nie mogą domagać się posagu. Chodzi o coś innego, prawda? Nie, Mono, nic się nie wydarzyło. Nie chcesz mi powiedzieć, to trudno. Wiem, że wszyscy boicie się Didi. Pomyśl jednak o rośni. Kochasz ją tak bardzo. Jak możesz patrzeć na to, jak ktoś rujnuje jej życie? Bablu, jeśli na to pozwolisz, nigdy sobie nie wybaczysz. Nie musisz mówić mnie, ale przynajmniej opowiedz wszystko rośni. Tym razem nie bądź tchórzem. Zrób to dla niej. Bablu, jest późno. Chodźmy. Porozmawiamy wieczorem. Nie mamy teraz czasu. Chodźmy. Boże, proszę, zrób coś, żeby rośni dowiedziała się o nieczystej grze Didi. Pozwól wyjaśnić nieporozumienie między rośni a Siddhartem. Pomóż im, Boże. Proszę, pomóż im. Przepraszam, gdzie jest apteka? Tam. Dziękuję. Rośni? Co tu robisz? Dzień dobry panu. Chciałam kupić leki dla mamy. Nie stój tak, chodź ze mną. Dobrze, że przyszedłem na czas, inaczej rośni dowiedziałaby się, że Didi udawała atak serca. Jak się czuje mama? O wiele lepiej. To dobrze. To dla ciebie. Dziękuję. Ile płacę? Nie martw się o to. Wyślę rachunek do biura Didi, ona wszystko ureguluje. Dobrze. Dziękuję, panie doktorze. Do widzenia. Dzień dobry, Didi. Pani córka była właśnie u nas w szpitalu. Przyszła po leki. Na szczęście zjawiłem się na czas, zanim dostała inne tabletki. Nie dowiedziała się prawdy. Dziękuję panu. Dobra robota. Naprawdę to doceniam. Proszę przyjść dzisiaj po pieniądze.
Oczywiście, przyjdę. Do zobaczenia, dziękuję. Nie mogę teraz zawieść zaufania Rośni. Inaczej ten idiota znowu spróbuje ją omotać. Nie było łatwo się go pozbyć. Rośni nie powinna się dowiedzieć o moim udawanym zawale. Wyjdziesz za mnie? Wyjdziesz za mnie, Rośni Patel? Nie przyszłam tutaj nic wyjaśniać, Siddhart. Jestem tu z jednego powodu. Nie waż się mówić nic na moją matkę. Myślę, że powinniśmy zerwać. Sid? Sid, spójrz. Przyniosłam ci alu paraty, pikle z marchewki i jogurt. Nie jestem głodny, mamo. Jak to? Musisz jeść. Nie chcę. Sama zjedz. Sid, jesteś naszym życiem. Myślisz, że możemy jeść, kiedy ty jesteś głodny? Musisz też coś zjeść. Otwieraj usta, Sid. Otwieraj, otwieraj. Dobry chłopiec. Wystarczy, mamo. Nie dam rady więcej. Nie bądź uparty. Musisz jeść. Spóźnię się do biura. Rośni, nie spytasz nas, jak dzisiaj było w szkole? Tak, oczywiście. Kripa, Cutting, słuchajcie mnie wszyscy. Najpierw się przebierzcie, później wysłucham wszystkiego, co mi powiecie. Dobrze? Dobrze. Dlaczego nie słuchacie? Dlaczego się nie przebieracie? Czy Rośni nie powiedziała wam, Fatka, ty... Rośni przyniosła mi cukierki. Specjalnie schowała je w torebce. Rośni? Rośni, Kripa zjadła lekarstwa, które wypadły ci z torebki. Zjadłaś tabletki na serce? Dlaczego? Munio, zajmij się resztą, zabieram ją do szpitala. Chodź. Co ty zrobiłaś? Klinika kardiologiczna. Doktorze, jak się czuje Kripa? Wszystko w porządku, nic jej się nie stało.
Jak to możliwe? Zjadła leki na serce przecież... Nie, myli się pani. Nie zjadła tak silnych leków. To zwykłe pastylki z wapniem. Miała atak serca. Możecie ją zabrać do domu. Dziękuję. Proszę zachować ostrożność. Nie powinna się stresować. Niczym, ani przez moment. Rośnij. Dokąd tak pędzisz? Co się stało? Dziękuję panu jeszcze raz. Dał pan Rośni wapno zamiast leków na serce. Sposób, w jaki ją pan przekonał... Oto pańskie pieniądze. Dziękuję. Ale dlaczego okłamała pani rodzinę i powiedziała im o ataku serca? To nie pańska sprawa. Jeśli ktokolwiek pana o coś spyta, proszę powiedzieć, że przyszedł pan na kontrolę. Dobrze, dziękuję. Co ty robisz, Rośni? Chodź ze mną, chodź. Po prostu ze mną chodź. Rośni, nie wiem, dlaczego matka ci to zrobiła, ale zanim z nią porozmawiasz, powinnaś dowiedzieć się prawdy. Jak to jednak zrobić? Posłuchaj. Mówiłam ci już wcześniej, że każdy kij ma dwa końce, ale nie słuchałaś. Posłuchaj mnie i nie walcz już z nim. Zanim rozmówisz się z Didi, wysłuchaj, co mają do powiedzenia Sid i jego rodzice. Porozmawiaj z nimi, zanim będzie za późno. Postanowiłam zaprosić ich dzisiaj na kolację. Mamo? To nieprawda, Rośni, to nieprawda. Przecież mój tato nic takiego nie brał. Rośni, nie możesz w to wierzyć. Zabierz rodziców i wyjdź stąd teraz. Mamo, co się stało? Po prostu wyjdź, Siddhart. Wynoś się. Rośni. Ciociu, dlaczego mama mi to zrobiła? Myślałam, że jest chora. Ale ona mnie okłamała. Jak mogła? Ciociu, rzuciłam Siddharta, mimo że go kocham, tylko ze względu na nią.
A jego rodzice, którzy chcieli otoczyć mnie miłością, obraziłam ich. Zrobiłam to wszystko dla mamy. A ona... Chcę poznać prawdę i zrobię wszystko, żeby się dowiedzieć, co zaszło. Dowiem się, o co chodzi. Mam pomysł. Matko Durgo, jesteś moją ostatnią nadzieją. Szczęście Sida to miłość rośni. Proszę, pozwól im być razem. Oddaję się pod Twoją opiekę. Jesteś pewna, że znajdziemy tu kelnera, z którym Didi rozmawiała na przyjęciu? Jestem pewna na 100% rośni. Dowiemy się zatem, kto umieścił pieniądze w pudełkach słodyczy. Zobaczymy, jak nisko mogła upaść moja matka. Durgo, słucham? Gdzie jest rośni? Nie wiem, nie widziałam jej, a co się dzieje? Musi tu gdzieś być. Mony też nigdzie nie ma. Nie odbiera moich telefonów? Martwię się. Poszły dokądś razem? Pójdę i zobaczę. To ten rośni. Tamten? Tak. Przepraszam pana. Słyszy mnie pan? Kim pani jest i czego ode mnie chce? Jestem spóźniony. A teraz? Jeśli chcesz pieniędzy, odpowiedz nam szczerze. Co ci wczoraj powiedziała w kuchni pani Durga Patel? Pani Durga? Nie znam nikogo, kto się tak... A teraz sobie przypomniałeś? A może wolisz porozmawiać z policją? Przepraszam. Pani Durga sama zamieniła pudełko ze słodyczami na to drugie. Co w nim było? Kiedy to się stało? Opowiedz nam wszystko. Kazała mi wykonać tę pracę, kiedy pudełka zostały zabrane ze stołu w jadalni. Te na stole zawierały słodycze i suszone owoce. Powinno się brać ślub chociażby dla takich przyjemności. Później pani wujek dał pudełka mnie. Ja zrobiłem to, co poprosiła pani Didi. Zamiast słodyczy włożyłem do jednego pieniądze. Zapłaciła mi za to 20 000. Jak mogłeś zrobić coś takiego dla pieniędzy? Powiedział prawdę, zostaw go. Bierz pieniądze i wynoś się. Pomyśl, co ci zrobi Didi, jak się dowie, że wszystko nam wyśpiewałeś. Więc lepiej trzymaj język za zębami. Zejdź nam z oczu. Jak mama mogła upaść tak nisko? Zwątpiłam w Siddhartha, ciociu. Nie uwierzyłam mu. Wszystko będzie dobrze. Sid? Weź święty ogień. Jestem pewna, że wszystko będzie dobrze dzięki łasce bogini. Idę porozmawiać z rośni. Potrzebuję błogosławieństwa Twojego i boskiego.
Dobrze, że idziesz. Jestem pewna, że wszystko sobie wyjaśnicie, kiedy w końcu szczerze porozmawiacie. Nie idę do niej nic wyjaśniać. Chcę jej powiedzieć prawdę. A prawda jest taka, że moi rodzice są bogatsi niż jej matka. Mogą kupić tę jej firmę, z której jest taka dumna. Nie zaznam spokoju, dopóki jej tego nie powiem. A wiesz, co się stanie później? Po tym wasz związek rozpadnie się na zawsze. Bo Rośni nienawidzi bogaczy. Wiesz o tym, Sid. Wiem. Dobrze o tym wiem. Ale i tak nic nas już nie łączy. Nie obchodzi mnie ten związek, mamo. Chcę jednak przekonać ją przynajmniej o tym, że nie czyhamy na jej pieniądze. Przede wszystkim jednak chcę pokazać, że matka Rośni niesłusznie oskarżyła ciebie i tatę. Bablu, szybciej. Jesteś okropnie powolny. Szybko. Co ty zrobiłaś? Przepraszam. Jakie przepraszam? Będę musiał znowu liczyć pieniądze. Ale policzę. Policz jeszcze raz. Tak zrobię. Rośni? O co znowu chodzi? Nie było jej w domu od rana, a teraz jest wściekła. Poszła się spotkać z Siddhartem? Widziała się z Siddhartem? Nie, dowiedziała się o wszystkim, co jej zrobiłaś. Dlaczego mieszasz w głowie mojej córce? Dlaczego chcesz zrujnować jej życie? Wystarczy, mamo. Nie obwiniaj innych. To ty jesteś na najlepszej drodze do zrujnowania mi życia. Rośni, proszę nie dotykaj mnie. Co mi przez te wszystkie lata powtarzałaś? Że nie podobają ci się łzawe sceny, jakie urządzam. Kłamałaś. To ty okazałaś się specjalistką w tej dziedzinie. Chcesz podporządkować sobie wszystkich z tego domu. Nie dbasz o ich pragnienia i uczucia. Dlaczego miałabyś dbać? Ty nie masz serca.
Co ty mówisz? O co chodzi? Nie zapominaj, że to twoja matka, a moja córka. Tak, to twoja córka. Może wreszcie wytłumaczysz jej, jak powinny wyglądać relacje matki z córką. Wystarczy. Nie wiem, kogo się znowu nasłuchałaś. Ale lepiej przejdź do sedna, zamiast się tu miotać i wykrzykiwać groźby. O co chodzi? Spokojnie, mamo. Boże, nie podnoś głosu. Jeszcze dostaniesz kolejnego ataku. To znaczy, znowu udasz, że go dostałaś jak ostatnio. Ale spokojnie, nie musisz się martwić. Wiesz, mam tu fałszywe leki na fałszywe dolegliwości. Te tabletki to zwykłe wapno. Chce ktoś? Okłamała nas. Kłamała cały czas. To jest wapno. Udawała atak serca i przekupiła doktora, który jej pomógł. Ale to nie wszystko. Ukryła 2 miliony rupii w pudełku słodyczy i oskarżyła rodziców Siddhartha o żądanie posagu. Kto ci to powiedział? A kto inny mógł to zrobić? To na pewno Mona. Okłamała ją. Sprytnie nią manipuluje. Masz rację. Poczekaj. Wujku Kesarze, dałeś te słodycze Ramesiowi, prawda? Nie pamiętasz Ramesia? To ten kelner, który pracuje dla firmy Mangalal. Sprzedała za 20 000 honor rodziców Siddhartha. Jak mogłaś wymyślić coś takiego? Co ty mówisz? Rośnij. Chcesz znać prawdę, babciu? Przez jej intrygi moje zaręczyny zostały zerwane. To przez nią. Ja i Siddhart nie jesteśmy już razem. Mama ukrywa przede mną fakt, że ofiarowuje posag rodzinie Siddhartha. Rośni, oni dobrze wiedzą, że myślisz, że cię nie kocham. Dlatego zażyczyli sobie 20 milionów w posagu. Oto cała prawda. Czy to prawda? Odpowiedz. Tak, mamo, to prawda. Prawda. Nie obchodzi mnie, co sobie myślicie, bo zrobiłam to, co powinnam. Ten prostak Siddhart nie może zostać moim zięciem. A ci obszarpańcy, kukredziowie, to nie może być moja rodzina. Zrobiłam to, bo nie chcę widzieć, jak cierpisz w przyszłości. Wystarczy. Milcz. Posuwasz się za daleko. Usłyszeliśmy aż nadto. Nie tylko ja, ale nawet Bóg nie wybaczy ci tego, co zrobiłaś córce. Nie chcę boskiego wybaczenia. Ciężko pracowałam na wasze luksusy.
O nie też nie prosiłam Boga. No proszę. Ale się zrobiło dramatycznie. Skończyłaś już? Mamy zacząć płakać? Ale z ciebie aktorka. A tak przy okazji gratuluję. Wygrałaś, mamo. Wybacz, że nazwałam cię mamą. Kto jest moją matką? Nikogo w tym domu nie mogę nią nazwać. Do niej pasuje tylko to imię odarte z emocji. Didi Patel. Wiesz co, Didi Patel? Nie chcę już mieszkać w tym twoim domu. Odchodzę w tej chwili. Nie rób tego, rośnij. Stój. Poczekaj. Nie możesz tak odejść, rośnij. Nie pozwolę ci. Durgo, zatrzymaj ją. Durgo, proszę, zatrzymaj ją.